Марина Трудникова Республикысе курчак театрыш шукерте огыл толын. Туге гынат шкалан верым муын шуктен. Шке жапыштыже ӱдыр тӱвыра да сымыктыш колледжыште курчак дене пашам ыштыше артист специальность дене тунемын. Тунам Марина ты аланыште пашам ыштен шуктен огыл, молан манаш гын, Щепкин лӱмеш училищыш тунемаш пураш пиал шыргыжалын. Кызыт Марина курчак театрыште у постановкылан ямдылалтеш. Рольжат тудын тӱҥ. Чын, тиде мыйын икымше пашам курчак театрыште. Мыйын роль Оливия мый модам, герцогиня, шынденам Шекспир «12-я ночь» спектакль, комедий. Мыйын ролем моткоч оҥай роль, молан манаш гын тудо тӱрлӧ и драматический кусок уло, и эмоциональный. Тудо ушкайын йӧратен шында, и тиде шке йӧратымашыж верч пытартыш марте кредалеш. Иди-ка лекаря! Лекарь пьян уже в течение часа! Уильям Шекспирын пьесыж почеш «12-я ночь» или «Что угодно» лӱман постановкым Санкт-Петербургысо режиссер Александр Ставицкий шында. Марий Элысе курчак театрлан тиде моткоч кугу опыт, палемда драматург. Репетиций-влак тылзе наре эртаралтыт. Премьер кече лишемме семын артист-шамыч утларак кумылаҥыт. Тиде сценыште Шекспирым шындаш темлымаш дене курчак театрын администрацийже шкеак лектын. Тыгай шонымаш шукертак лийын, но тӱрлӧ амаллан кӧра постановкым калык ончыко лукташ йӧн лийын огыл. Шекспирын постановкыжо курчак театрлан икымше. Тыгай сынан спектакльым але марте нигӧат ончыктен огыл. Ынде театр эше ик кугу пашалан ямде. Мыйын шонымаште, тысе труппылан кугу планкан постановко кӱлын. Лачак тиде артист-влакым тӱшкан пашам ышташ кумылаҥда. Паледа, театр тиде шке илышыже да правилже дене шкешотан организм. Чыла тидым артист-влакын модмыштышт шекланаш лиеш. Шекспирын пьесыж почеш ончыктымо постановко тӱҥ шотышто костюмированный, артист-влак шкеак модыт. Лач икмыняр ужаштыже гына ростовой манме курчак-влакым ужаш лиеш. Постановкын режиссёржо палемда: курчак-шамыч идеальный образым ончыктат. Тыгодым «12-я ночь» спектакль муро да куштымашлан поян. Тиде постановко моло дечын койынак ойыртемалтеш. Эн ончыч сценографийже дене. Тудо традиционный Шекспир дене нимынярат келшен огеш тол. Налаш мутлан декорацийым, тыште хай-тек, кубизм, авангард элемент-влакым кучылтмо. Вургем гына изиш тудо пагытым иктешла. Мом-мом, но текстым ме вашталтен огынал. Лач тудын интонацийжым тачысе илыш дене келшен толшым ыштенна. Тидын дене зритель пьесым йӧршеш вес семын аклаш тӱҥалеш. Мыйын шонымаште, ты постановко кугурак класслаште тунемше да еш дене пырля ончаш келша. Палемдыман, Александр Ставицкийын тиде Марий Элыште шындыме икымше постановкыжо огыл. Тылеч ончыч тудо курчак театрыште «Бедный ака», «Кежак и его слуга» да «Прозоровый» пьесыла дене пашам ыштен. Каласыман, чыла гаяк спектакльжым калык шокшын вашлийын. Артист-влакат режиссёрын мастарлыкшым кӱкшын палемдат. Что настоящий людоед никогда, никогда не может.